Сыктывкарсянь 2-3 километра муныштан да та кадӧн карыслысь ыззьӧмсӧ вунӧдны нин удитан. Со тай Михаил Арифович Мартынов дыр кодь карын олӧма. Да мыйӧн слӧймӧма, пышйӧма жӧ быдлунся жуӧмсьыс. Кежвӧля олан ладыс сылы ёнджыка сьӧлӧм вылас воӧ. Тані карсаяд мыйӧ он кутчысь, быдторйын эм кутшӧмкӧ аслыспӧлӧс медитация кодь, весиг пывсян ломтігад. Ме ачым Максаковкаысь, и другъяс, максаковскӧй другъяс, кӧді лэптім банясӧ. Первый сразу баня, и сэсся сарайчик дзоляджык, и сэсся керкасӧ нин кутӧ строитны. Ӧти меным тоже коми морт вӧлі, тренер по лыжам вӧлі, висьталӧ: са сійӧ са, сійӧ, мый саос, коми са, но сійӧ сажа, а уна, сійӧ уна сажа, сауна, сійӧ. Ну, тайӧ абу сауна, тайӧ миян чистӧй баняыс. А сэтчӧ сауна, вот сійӧ коми кывйыс, быттьӧкӧ коми кыв саунаыс. Пывсяныс тані ломтысьӧ оз сӧмын мыссьӧм ради. Михаил Арифович боксӧ велӧдысь. Та вӧсна тӧдӧ, пывсян спортсменъяслӧн тренируйтчӧмъяс костын быть колана тор. Сӧмын пывсянлӧн жарыс вир-яйтӧ колана ногӧн небзьӧдӧ. Пачас изъяс. Тайӧ бакыс пӧсь ваӧн, а тані пачыс ачыс ломтысьӧ. Тайӧ спортсменъясыс ме дорӧ волӧны да тай мыйкӧ паритчам, кор шонтысьӧны, кор по времени, тані 5, 10, 15 минут. А тайӧ градусникыс, температура медыджыдджык 70-ысь унджык эз вӧв, ну, 75 позьӧ градус. Сэсся остальнӧй сьӧкыд, кор зэв уна градусыс пукалныс. Бур местаыс вроде и абу ылын посёлоксьыс, а сэтчӧ быттьӧкӧ ылынджык. Ветлӧдлыныс абу. Автобусӧн ветлӧдла 15 минут. А йӧзыс нин этшаджык тані ветлӧдлӧны. Сэтчӧ и машинаяс, и сідзи природа зэв мича. Гожӧмнас, кор тшакичӧлика петыштас, тадзи пум вылӧ ветла татчӧ вӧрас, босьтышта, ещӧ свежӧй картошка кор жаритан, и зэв чӧскыд сідзи. Михаил Арифович кипод туя морт. Ас кинас керкасӧ кыпӧдлӧма да горт гӧгӧрсӧ ставсӧ лӧсьӧдлӧма. Шуӧ тай, боксыс кӧ сьӧлӧмас эз йиджлы, лоис эськӧ строительӧн. Ёна тренерлы кажитчӧ пуӧн ноксьыны. Ме тайӧ кӧсъя то керкасӧ, дзоля керкасӧ, дзоля не керкасӧ, вермӧ кӧ. Та ыжда керкасӧ Михаил Арифович абу прӧста стрӧитлӧма. Ӧні весиг верстьӧалӧм челядьыслы оланіныс тырмӧ. Медічӧт пиыс, тшӧтш Михаил нима, Анна гӧтырыскӧд да Ксюша нылыскӧд бать-мамыскӧд ӧтилаын олӧны. Тэрыбінь Ксюшалы котралыштны керкаӧдыс вӧля эм. Тані ӧдзӧс петны ылла вылас. Тані матынджык специально сідзи вӧчӧма. Тані пес видза тӧлнас, мед ломтыны, ылла не петны. Тайӧ гаражыс. Тайӧ гараж. Тайӧ ӧдзӧссӧ сипта. Тані яма овощнӧй, картупель видза тані. Вӧчӧма огурцы. Тадзи. Инструмент быдсямаыс, хламыс тоже ичӧтика эмӧсь. Кӧзяиныс керкаӧдыс дзонь экскурсия нуӧдіс. Пыр эськӧ майшасис: Валентина Викторовна кӧзяйкаӧ пӧ локтас да виччыны кутас, мый беспорядоксӧ петкӧдла. Прӧста эськӧ Михаил Арифович майшасьӧ. Ставыс керкаас ладмӧдӧма да ас местаас. Быттьӧ весиг абу керка, а корабль. Кӧть пӧ тӧлысь ов, борт вывсьыс лэччывтӧг. Весиг пачыс важиник катер вылын коркӧ сулавлӧма. Войдӧртӧ стрӧитчигад ставсӧ кыськӧ-мыйкӧ корсьны колӧ вӧлі. Сійӧ ӧд ӧні, мый кӧсъян, магазинысь аддзыны позьӧ. Окота вӧлі стрӧитныс, и водзын на вӧлі и кокньыджык вӧлі стрӧитны, другъяс зэв уна вӧлісны, и сідзи котырӧн и стрӧитӧм. Ӧти-кык тӧлысьӧн крышасӧ вӧчӧм. Ӧдйӧ артмис, сэсся нин пытшсӧ ковмис и вӧчны нин дыр нин вӧчи. Кӧть боксысь тренер некор абу туйдылӧма писӧ мунны ас кок туйӧдыс, Михаил тшӧтш пырӧдчӧма боксӧ. Ӧні ая-пиа быдтӧны том чемпионъясӧс 23-ӧд номера школа бердын, Ён Ош нима бокс клубын. Тані гижӧма: чемпионат Северо-Западного федерального округа по боксу. Сыктывкар, 2009 год. Вова Никитин менам. Сылӧн по колено в крови, ни шагу, ну, сійӧ сідз. Мыйкӧ корреспондентыс нин придумайтіс. Тайӧ 8-унцовӧй перчатки, аддзан-таш. А кутшӧм ещӧ 8-унцовӧй? А тяжъяс боксируйтісны 12-унцовӧй, ыджыд. А тайӧ вӧлі до тяжей вӧлі, и полутяжей, наверно, ог нин помнит. Татшӧм перчаткиыс вӧлі стариннӧй тані. Вӧлі спартакиада России, летняя спартакиада. Менам ученик Володя Никитин займитіс первое место, сійӧ вӧлі Санкт-Петербургын. Медальяслы, кубокъяслы да быдсяма гижӧда пасъяслы тшӧтыс абу. Да и стенъяс вылас местаыс оз тырмы. Ставыс тайӧ боксӧ велӧдысьлы зэв дона. Ӧд том боксёрысь вӧчны чемпионӧс абу кокньыд удж. Михаил Арифовичлӧн веськӧдлӧм улын быдмис некымын Россияса да весиг мир пасьта нималысь том боксёр. Боксад муні, дзоля дырйиыд миян Максаковкад ставыс занимайтчисны бокснад. Уна челядь вӧлі ветлӧдлам, сійӧ миян вӧлі тренер по боксу. Забоев Юрий Константинович, сійӧ миянӧс тренируйтіс. И ме первый боксируйтчи в 66-м году. В 66-м году первенство города вӧлі, ме сэки выступиті, сійӧ городсӧ выиграйті, и сійӧ республика тані вӧлі 67-й годсянь. По юношам тоже ме выиграйті, сэсся век сідзи кажитчис, кажитчис, сэсся боксируйтны дугді, кажитчис тренируйтны. И сэсся тренируйта, вроде артмӧ. Ну вот тренируйтан, челядьыд локтӧны, кор тренируйтчӧны, аддзан, конечно, коді кӧсйӧ, коді мый кӧсйӧ. Ӧти кӧсйӧ мед ачыс вӧлі ёнджык, мӧдыс кӧсйӧ просто мед сійӧс шуисны, мый сійӧ боксӧн занимайтчӧ, а ӧти кӧсйӧ зэв ыджыд результат. Ну вот сідзи видзӧдан, коді кӧсйӧ высокӧй результат, сыкӧд уджалан, и сійӧн топӧдджыка мед сійӧс велӧдан, сійӧн на результат сыкӧд уджалан. А коді омӧля, сідзи кӧсйӧ мед только тренируйтчыштны, сійӧ мед тренируйтчӧ тоже. Сійӧс оз ков видны нинӧм, сылӧн аслас, а талан аслас цель. И спортыс вежсьӧ, и боксыс вежсьӧ ставыс. Ну, то мезыд и сэки вӧлісны прямо, и кутшӧм быдсямаыс, и ӧні быдсяма том йӧзыс. Коді кӧсйӧ зіля уджалны, тренируйтчыны, коді оз, сэтшӧм. Ну, сідзсӧ том йӧзыс бур, бурӧсь на, оз колӧ уважайтны. И найӧс кӧ кутан уважайтны, тэнӧ тоже кутасны уважайтны. А кутан кӧ пинясьны, кодлы кажитчас сійӧ. 20 во нин Михаил Арифович дасьтӧ томуловӧс тайӧ залас. Талун сы дорӧ локтісны дзик на неважӧн боксӧ пырӧдчысь зонъяс. Верстьӧджыкъясыс та кадӧ петкӧдлӧны ассьыныс вынъяссӧ бокс серти ордйысьӧмъяс вылын. Так, ручки, плечико приподняли, плечико. Левша? Почему правша? Тогда надо в другую стойку встать. Левая рука впереди. Так, молодцы. Исходное положение встать снова. Так, встали, руки опустили. Ещё раз точку принять, всё, просто. Удар левой. Вес тела переносим на правую ногу, разворачиваем левую пяточку. Раз удар сделали. Раз. Два. Хорошо. Раз. Два. Раз. Два. Хорошо. А теперь делаем всё вместе. Раз, два, вперёд. Вперёд, назад, на щелчки. Так, приготовились. Приготовились. Время работаем. Вперёд, назад. Раз, два, раз, два. Вперёд, назад. Вперёд, назад. Вперёд, назад. Вперёд, назад. Работаем, работаем, работаем. Вперёд. Вперёд, назад, вперёд, назад. Так, приготовились, работаем левой. Раз, левой. Хоп. Раз, два. И опять левой, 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 левой. Левой, левой. Хоп. Хорошо. Жёстче работаем, работаем, работаем ноги. Хоп. Меным тайӧ дзоляджыксӧ лучше, кокниджык тренируйтны, найӧскӧд простӧйджык меным. Ну, верма и ыджыдсӧ тренируйтны колӧ, и дзолянас. Ну, меным сійӧ кажитчӧ дзоляджыкыс, но колӧ тренируйтны ыджыдджыкъясӧс. Унатӧ оз кольччӧ, век вежсьӧны. Ӧти локтас, ветлӧдлыштас неделя, коді ӧти, коді джын во, а коді сійӧ кольӧ, мӧд во локтӧ тоже. Работай! Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Раз, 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 два, раз, два, три. Раз, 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 два, раз, два, три. Хорошо? Вот так вот. Раз, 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 два, раз, два, три. Бьём, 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 бьём. Стараемся, стараемся, стараемся. Работаем, работаем. 10 секунд осталось. Сійӧ боксад зэв ёна полан, ну, сійӧ став йӧзыс полӧны, колӧ соревнование, колӧ мунны рингад пырны, сійӧ зэв ыджыд волнение. И сійӧс колӧ волнениетӧ ассьыд мыйкӧ поборитны. И сэтчӧ рингад пырны, и коді нин рингад пырис и кутіс боксируйтчыны, найӧ, сійӧ нин асьсӧ нин вермис, значит, сійӧ нин ён морт лоӧ. Ведь боксыс сійӧ абу тышкасьӧм, сійӧ искусство. Так что ме думаю, что искусство кутас, наверно, век овны. Сэтшӧм менам думайта думсьыс. Равняйсь! Смирно! Вольно. На этом тренировка закончена. До свидания. До свидания. Молодцы. Давайте ещё счастливо. Давай, давайте. Всё. До свидания. Давай. Молодцы.